ntushobora kwizera ejo heza ubuzima bw'umwana ubushyira mu kaga. Kirazira kikaziririzwa guhohotera umwana, by'umwihariko kumusambanya, kuko byangiza ubuzima bw'uwo mujyambere. Umwana ni umuntu utarageza ku myaka 18 y'amavuko. Dufatanye rero gukumira ayo mahano atarakorwa, dutangira amakuru ku gihe mu gihe tubonye umwana ahohoterwa. Tabariza umwana uhohotewe, uhamagara urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB ku murongo wa telefone utishyurwa ari w'116. Uretse ko gusambanya umwana bihabanye n'indangagaciro z'umuco nyarwanda, binahanirwa bikomeye n'amategeko, kuko ufatiwe muri icyo cyaha ahanishwa igifungo kuva ku myaka 20 kugeza ku gifungo cya burundu. Amategeko kandi ahana umuntu wese uhishira ihohoterwa rikorerwa umwana, by'umwihariko kumusambanya. Umwana wahohotewe twihutire kumugeza kuri Isange One Stop Center kugira ngo yitabweho, yakirwa neza, agafashwa mu bugenzacyaha, agahabwa ubuvuzi bwunganira ubutabera ndetse n'ubujyanama mu cyumba gitekanye. Mwana hamagara kuri 3029. Twese dufatanye kurengera ibi bibondo. Ubu butumwa mubugejejweho n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB.